Vbọ sunu? Enu wẹ ya. Enu ya. Fẹlẹ, fẹlẹ, fẹlẹ. Vbọ sunu? Mudia na. Ẹ o, ohan ma mu wẹ, oriri ma gbe kua, u na ye guan kẹ ku. Wẹ na die ọghe mẹ, u do zọ ga, u do zọ gba avbe gie mẹ. What happened? Then what happened? Don't say for my. Ah? Enu wẹ to ghe. Eh? So wẹ mu emwi lẹ ẹyin mẹ. De emwi ne ọ ghi a wẹ mu ma de ke na wẹ mu ma ye vbe emwa na. Ẹ, Amadi, I nọ mwẹ ọta, ọ ghe mwẹ tọntọn. Ọni mẹ. De ke na wẹ mu ma ye vbe emwa na, wẹ a mu emwi lẹ ẹyin mẹ. Mẹ. Amadi, enu ya. Ọ ya sunu ẹ. Udigbe. Udigbe, Amadi, ọ ma gha digbe, ọ digbu. Wẹ wa ti ru mọ nọ na. Amadi, wẹ wa ti ru mọ nọ na, wẹ wa kí o bá ṣe mọ ìwé na. Can you explain more? Explain what? Explain what? Wa pretend vbe na miẹn ọmwa ẹre nọ. Wa pretend vbe na miẹn ọmwa ẹre nọ. Amadi, wẹ mu nẹ, u rhie okhuo nẹ, u ma hama mwẹ. Ọni mẹ. U ma vbe hama mwẹ, u na wa keep ẹre, u mwẹ gbọ ti sa, u mẹ ti digbọ ma wa. Amadi, wẹ tu mẹ ti digbọ. Dọmwa ni gbogbo ẹn. A wẹ nọ, Amadi ghẹ vbene I ghe wẹ na, u mẹ a de ye ke wẹ. Ọni mẹ. I ma i dọlegbe ho, ne u wẹ egbe fi owẹ la owa mwẹ. I ma ghi ho. Ọ sẹ vberriọ ni, a wẹ ọmwa ni, ọ sẹ vberriọ. A rrie owa. Eh, vbene I ghe wẹ na. Yo, babe, why you babe agbalunu? U mwẹ mwẹ rhọkpa ne u khian ta. U mwẹ mwẹ rhọkpa ne u khian ma, ne u khian ta. Because what I can do, why na? Gu mwẹ a de ye ke wẹ. Gu mwẹ a de ye. No, gu mwẹ a de ye. Igho ne u like ẹvbo ba mẹ, wo ni wa wẹ. Lema, lema, gberegbe. La igho ne gberegbe. Igho ne gberegbe. Ọ sẹ vbene na nẹ ọ vbe sẹ kpera. Lema. Ah. Ase. Viọ gue. Aguọgua. Gue gue ya agbọn. Ọ wu yankan yankan de, ọ viọ black and black jọ. Vbene ọ mu ne ra vbe jẹ. Die fẹ gua. Nene bed nọ, nene aga nọ tota yi. Ju ye mẹ ra. A do wẹ egbe do tota, undo ra ba ra gua. La ki palera. Ije, anya mẹ tẹrẹ nọ sẹ mama. So Amadi wa mu okhuo mu ma khuo vbe owa. Amadi kue vbe biẹ for money. Iji, ikpia jia. Ikpia mẹ gbe odigbe. Kai! Amadi, vbọ sunu? Vbene uwẹ a te mwẹ vbe phone, ọ wa rhe ma wẹ emwi hia ma. Vbọ ghi? Uyi, emwi hia ẹdẹ ma. Emwi hia ẹdẹ ma. I wa rre emwa na, I ma rẹn ọmwa ne ọ ya mu uhunmwu ya ma Osato. Ẹmwẹ ọkpa rrọọ nẹ ne ọ khin ma tama ẹn, wẹ erha imẹ biẹ nẹ, erha imẹ mwẹ emọ, erha imẹ mwẹ okhuo, erha imẹ rhie okhuo nẹ. Ẹmwẹ ọkpa rrọọ, ẹghẹ betray mẹ khin, erha, a miẹn ẹmwẹ ọkpa ne ọmwa ni ma ta. Sokpan ọ ma sunu ẹmwẹ, ọ ma sunu, ọ ma sunu. Mẹ ni ẹmwẹ ne ọ khin mẹ tama uwẹ. Ọ ma tama mẹ. Ọmọ vberriọ ni, wọ gu ya ta legbe vberriọ ni lele mwẹ. Uyi, mẹ rhie okhuo a. Ẹ ma wẹ gba rẹ, ma do khuo nọ. Mẹ biẹ. Wa ye na biẹ. Ẹ yọ ọmwa vbe erha yọ ọmwa ru. Awa. Mẹ? Avbe ya te gbe mwẹ ni. Ighẹ ne u de ọ ye nene ọ khin wa bẹghe wẹ ma vbọ eku. Hàn? A ghi do eki ni. Anyway, do khama rhunmwuda. I must survey ne khian guguan. Egbe uyinmwẹ vberriọ ni ọ ma. Emwi ne imẹ ma ọkpa eva, ẹ wa va mwẹ gba, wa rhie ẹre yọ. Banbanna na, emwi hia ghi ye ne ọ ghi do a bẹghe ne ima vbọ re. Ẹ ghi ya ne ọ ma ghe mwẹ. Hàn? Vbe a vbe ya do eki ni? Ee, Osanobua mwẹ, ọmọ ba rẹ do ni. Egbe wa wọ mwẹ. Ọ mu rhia lọghọ, na do dọlọ yi ọlọghọ. Ẹ, odẹ vbene imẹ khin do ya mẹ te do dọlọ na yi ẹ, I do dọlọ yi. Nene Osato ye wọ na. Mẹ gu wẹ guan, Osato, Osato mu ohu imẹ. Yẹn mẹ i dede yo ne irẹn ya obẹghe imẹ. Ah, ah. Ọ sire sisi vbe ya. Iya. A vbe ya do eki na nọ. Ọ ma, ovbi iye mwẹ. Ẹko du mwẹ. Emwi ya ma. Ẹ ne uwẹ vbe ya ru egbe. Wọn? Emwi ya ma. A wẹ ne ọ wẹ egbe a dey store, ọ do sunu. Erha mẹ miẹn o. A wẹ ne ọ wẹ egbe a dey store, ọ do sunu. Imade. Okay. Ẹ o, ẹ ka ma mwẹ wẹ emwi rhọkpa. Ne imẹ ya biẹ uwẹ rhan otọ. I ma he miẹn ẹgbẹe vbe usukua o. Usu. Imade. Ọmọ kan na kọkọ. Imade. A i miẹn emwi ne a ma miẹn vbe agbọn na dee. Vbene Osanobua ya ye ima dia agbọn na, a ma vbe kha wẹ ẹre khian si ima vbe ẹdẹ ọkpa. A ma wẹ te azigan khian mu ima vbe owẹ. Ọ ma wa biẹ ima dia agbọn na wẹ ne ima do wa, ma rrie nẹ, ma da nẹ, ẹdẹ a i mu ima rrie owa, ẹ i rriọ. A i mwẹ, a ma miẹn odo khian ẹdẹ ọkpa. Emwi ne ọ rhirhi a khin, Osanobua si ẹre hin ima rre. A i miẹn emwi ne ọ ye odukhunmwu ne ọ rhie otọ. Imade nọ ma. Iye, iye, ẹ i re ọmwa vbe ra ye ọmwa rre. Ẹ i re ọmwa vbe ra ye ọmwa rre. Iye, mẹ si eka rrie okhuo nẹ. A wa gban ruẹ ni. Ẹ i mẹ ọ biẹ uwẹ. Ọ yi mẹ nọ wẹ nẹ. Eka rrie okhuo nẹ. Ma rrie okhuo dẹ. I re ka biẹ. Ẹ o. Ọ sunu. Ọ ru mwẹ vbene a miẹn wẹ imina. U ma ka rrie okhuo, wa rrie okhuo ẹtu a biẹ. Wẹ na miẹn nene okhuo a nene ọmọ. U miẹn ọta ne imẹ ruẹ na ye. Osato, wa khama mwẹ wẹ. Ọmwa khan miẹn sẹrriọ wẹ I biẹlẹ nẹ, rrie okhuo nẹ, I wa ro ne I ye irẹn gbe bọ mu fua. Ẹmwẹ ọkpa i rrọọ ne Osato ma tama mwẹ. Ọ ma ba mwẹ gu mwẹ vbe guan, ne I vbe kha wẹ mẹ nọ I ruẹ o, a i ma ruẹ o, irẹn ọkpa vbe ma rẹn ọkpa vbọ. Ọ wa hin ẹko mwẹ ne ọ na wa kpa. Wẹ gi mẹ a ghi tama uwẹ nana, ọ ma wa kpa sẹ nẹ. Ekhọe mwẹ ya khua ye. Wẹ wẹ Osato ni nọ, vbene I ya miẹn ọẹn, ọ mesi ẹre nọ. Vbe evba sẹ evba, ehọ ọkpa ẹre I miẹn. Wẹ iran ni ke ẹvbo ebo rre. Ebo, ọ khẹ wẹ ya wẹ ẹn, akhuẹ na vbe wẹ ẹ o. Ọ sẹ ọ na miẹn nian na rhie osisi ya gbe ọmwa wa. Ẹmwẹ ne iran tama rẹn nọ. And ọmwa ne ọ ta ẹmwẹ ni ma rẹn, igbọvọ ye ruẹ re, wẹ ghẹ gie ọnii rrie vbe odọ, gie ọnii rrie vbe orhiọn. Osato a gha wuẹ, vbe uwẹ khian rhie ẹre ye owa, zẹ vbe ọdọ amwẹ vbene Osanobua ya tae, Osato mwẹ ke ne ọ rrie. Sokpan ma wẹ wẹ ẹre ọ wuẹ, ẹre ọ khian na kpa, ẹre ọ khian rrie. Ọnise, ọnise wẹ na wa usukun. Ọ sẹ vbe nẹ. Ọnise, de ọ wuẹ nọ, ọ bu ẹre. Ma, ọnise. Iye, wẹ do họn wẹ wẹ ya rre kpa. Baba. Ọ vbe sunu. Vbene I ya wa ye, Nigeria wa vbe khan. So I need to go back. Baba na. Avbe emwi hia ne uwẹ wu a ru. Emwi hia ne I khian ru, you understand? Wẹ gha ta na wẹ, wa rọnmwẹ otọ, wa vbe mu iye mẹ vbe ya. Wo. Ọvbokhan okpia ne I miẹn ye bastard nọ. Ọhọn oghe ne ọ sẹ ọre ra gbe kẹ ivbi dee. Ẹmwata. Could you believe a boy ni? Ọ biẹ fian ọmọ nẹ. Rẹn na to oghe mẹ mẹ, rẹn mwẹ okhuo, rẹn mẹ biẹ. Ọ si ọre ọ yo hama mẹ. Ọ si ọre. Ọ si ọre ọ hama mẹ, ọ biẹ nẹ, ọ biẹ fian ọmọ nẹ. Ọ gualọ eke ne ọ na ya mwẹ a gbe bọọlu rhunmwuda ọnrẹn wẹ, I kẹ ẹvbo ebo rre. Can you imagine? Egbe mwẹ blame sẹ. Egbe mwẹ blame. Ne I ya stoop so low wẹ egbe ọmwa vberriọ ne I khian settle with. Egbe mwẹ blame. Ẹ mọ nian. Eo, okpia ni wa khọmwa mẹ ne u mu egbe agbọn. Ẹ, ọ ma buyẹ buyẹ. Wẹ, ọ ma buyẹ buyẹ a dee mẹ ruẹn. Oh God. Iye ne imẹ ha wẹ na wẹ ma rẹn. Unu gbe ta na, ẹ ti mẹ ma yayi, ẹ ti ma yayi, sokpan kpa nọ. Vbene I ya miẹn ọẹn, ọ ma khọmwa vberriọ ni. Iye, I made up my mind vbene, so maybe next week, I gha kpa. Maybe next week I'll go back. 'Cause me wa vun, it's okay, it's okay. I'll be fine. Ka biẹ fi ọmọ ni. Ọ na emwi na to ghe yi ni, ọ si ore kankankan. Ne I wa tie best friend ọghẹ, u yi iran tie nian. Yọ tama, u yi iran tie nian, ọ si ore. Yọ tama mẹ wẹ Amadi biẹ fi ọmọ nẹ. Gẹta ọ ni ya vbe gbe bọ. Just imagine. Eh? U ghe kene gẹta ya de yi. E ya ma. Ivbi agbọn ya gbalẹ emwi ne ọ ma. Kai. God abeg. Lana. Amadi, vbọ sunu ẹn? Amadi, wa miẹn vbe agbọn. Uwu gie egbe ọkhọ mwẹ a? Amadi. I ma hama wẹ ne u dọlegbe call mwẹ. I ma hama wẹ ne u dọlegbe call mwẹ. A rẹn ne a tama ọ guan. U mwẹ emwi ne a tama mwẹ, Amadi, la wowo. Iye ye mẹ ne u ta. Ọ ma ye. Ọ ma fian ẹre. I khian miẹn obọ vbe akhuẹ. Ava vbe akhuẹ ya rre. Okay. Ọ ma ye. Okay, yes. Wẹ wa Amadi. Vbene I gie na khama Osato na wẹ ne ọ dee, I ma ho ne ọ do vba wẹ vbe ọkpa. Iya, de nọ ni vbe khin? Ẹ o, I ma ho ne ọ do vba wẹ vbe ọkpa. Wẹ ladian. I ya nẹ hia ma wẹ. Ne I ladian rhunmwuda o. Mẹ ka vbe mu ẹkhokho he ma wẹ ra? I ka mu ẹkhokho he ma wẹ nian, wẹ ladian. I ma ho ne ọ do vba wẹ vbe owa. Ọ gha rre ban nian. Wẹ wẹ egbe ẹre tọn nẹ, ekhọe balọ ẹe. Rhunmwuda ọ ma te rẹn wẹ emwi ne irẹn họn na, irẹn gha họn. Ọ ma vbe rẹn wẹ de ẹmwata ne ọ do ru nọ, ọ si ẹe na wẹ ne u ladian. Egbe ọ do vba wẹ ban nian, ẹtẹ ẹmwata ne ọ rre mwẹ ma mwẹ. Ọ ghi vberriọ nii. Wẹ a khian. Okay, onu wẹ zẹrẹ na. A khian ghe ọ de nẹ vbe odẹ, ọ call mwẹ ba wẹ irẹn khian sẹ emwa na. Ah. Ọ ma nian. Ah. Kọyọ. Bokhian mwẹ. Ọ bokhian. Owa o. Ma vbe ma sẹ sẹ. Azẹlẹgbo, a ma miẹn igban vbe khiakhia ọvbọ, ọ ya mwẹ tie ẹre. Vbe ọ sunu ne uwa vbe ore mwẹ? Ẹ i te tie ruẹ wẹ ne I rinmwian ruẹ o. Dọ guẹ rọnmwẹ, do Osanobua na wa vbe ya gba rọnmwẹ egbe, sota ẹbọ ọkpa da yi. Sokpan ma wẹ Osanobua wẹ ẹo, wa wẹ khian rọnmwẹ egbe, rhunmwuda ẹdẹ ne uwa miẹn egbe vbọ, ọmwa rhọkpa rre evba. Ọmwa i khian vbe ẹtin khian mu, wẹ mwẹ ka sẹ odọ ni ra nẹ, vbọ sunu ẹn, emwi mwẹ. Ọvẹn ne uwẹ wa la rre, wa si ọfọ na ye. Egbe wa wu. O ma rhie aki ne u ya. Mẹ te vbe jere. Ebo ne khui. Wẹ mwẹ ke u rhie. Kọ vbe mwẹ. I te bun gbe vbe Nigeria, it's too hot. Ovẹn na vbe bun gbe. Iye wẹ ọ gie na tie mwẹ. Wẹ sẹ, u dẹghe ovbi ruẹ. Ekhọe mwẹ ya ya wẹ emwi kakabọ. Ni bẹghe ẹre. Levba sẹ evba, mẹ ma vbe yayi ra. Mẹ a vbe do dekun egbe ọmwa vbe Nigeria ni rre na. I ma ka rẹn ẹdẹ nian. I ma họn ẹdẹ. Ikpia ya vuẹ vbe obọ. Ne kherhe o, ne ọkọnkọn o, ne ọmose o, ne ọ mwẹ igho, e ya kpọ. Ẹ wẹ te I gualọ okpia ni khian ọmwẹ ma na miẹn. Sokpan ọkpa nọ vbene I ya rre, ẹmwẹ ọnrẹn ye mwẹ. Ekhọe mwẹ ya ọ wa muẹn. Ẹ na wẹ okẹ ọma, okpia ne ọ gu mwẹ ya yin sẹ ota, ẹre na. Ẹre ima ya suẹn relationship ya tie a wẹ mama, ẹre ima ya suẹn. Mẹ ma vbe họn igho vbe iwẹ, ọ din sẹ vberriọ ni. Ọ ra ya. Ọ ma ra yi. Sokpan ọkpa nọ, emwi ne ọ ru, ọ sẹ ọmwa ne ọ ra ẹre. Emwi ne ọ ru sẹ ọmwa ne ọ ra ẹre. Ọ sẹ ọmwa ne ọ gbe ọmwa wa. Ebo o. Amadi o. Iye. Gu mwẹ guan mwẹ. Gu mwẹ guan. Amadi na wa din. Ọ na mu ẹkhọkhọ o, ọ na mu lẹ ne imẹ. Ọmwa hama mwẹ sẹ vberriọ wẹẹ Amadi ọ biẹ fian ọmọ nẹ. Levba sẹ evba te Amadi khian imẹ gbe bọ, ọni mẹ, Ejando. Ogie fe vbe fua. I ghi ghe rriọ nọ, I na hama wẹ ne ọ wẹ ọghẹ ni wẹ ọghọ mwẹ. A gbe ọmwa ba mwẹ orhiọn rre iwu. Ikpia vuọn ẹvbo ebo. Kakabọ. Iran vuọn ẹvbo ebo, iran vuọn Nigeria, sokpan agbọn na gualọ emwi ne ọ maa. Hai! Erriọ agbọn na ye a? Sato amwẹ ne u rẹ. Iye. Ghe ma o. Mẹ ọ biẹ Amadi. I vbe mwẹ ọvbehe. Amadi ni ọkpa ọmọ ọkpa ni mwẹ ne Osanobua ya yi mwẹ. Amadi ma rhie okhuo ma wẹ te ọ biẹ. Amadi ni ma wẹ egba gui ye ẹmwẹ okhuo. U gha ye rre ẹdẹ ne u rre, oghọghọ ne ọ gha rrọọ orhiọn, ẹdẹ okaro ne ima wẹ gba mẹ egbe. Orhiọn mwẹ na, u gha ghẹ ẹre, a miẹn usukpo rre vbe uwẹ ẹre. Mẹ ọ biẹ ọe. I vbe ọmwa vbenian na. Do vbe imẹ ka rhie okhuo nẹ, a biẹ ọmọ ọkpa yo ẹre vbene u rre na, I tama ruẹ. I ma understand. Amadi ma rhie okhuo ma wẹ te ọ biẹ. Vbe ọ ghi biẹ yi, do okhuo ne ọ rhie, a vbe wu vbe hiọ rre wẹ, ẹghẹ ne I ya wu, ẹghẹ ne ọ ya rhie nene okhuo, ọ ya biẹ, I ghi hiọ rre nẹ na, I ma ghi miẹn nene okhuo, I ma ghi miẹn nene ọmọ. Ovbi mwẹ ma rhie okhuo ma wẹ te ọ biẹ, a tọ ni ma wẹ. Ẹ oye, I ma understand. Ẹmwẹ ne uwẹ tama mẹ na. Osanobua wẹ sẹ na wẹ ne a tie. Ẹmwata wẹ tama mẹ na. Amadi ma rhie okhuo ma wẹ te ọ biẹ. Emwi wa kpa mwẹ odin wẹ u rre Nigeria, de te u rre Nigeria, u wa miẹn ọsẹ ọkpa nọ wẹ dọ gele biẹ nẹ, a ọ ma he biẹ, ọ rhie okhuo nẹ a, a ọ ma he rhie okhuo. Wa ghe ne imẹ ne I ye na I ta ẹmwata ma ruẹ na nian, wa gho ghe, ẹ i tama ruẹ. Ovbi mwẹ ma he rhie okhuo ne a ya biẹ ọe rhan otọ. Ọ ma he vbe biẹ ọmọ ọkpa yo ẹre dẹdẹmwẹdẹ. Are you serious? Eh? Rhunmwuda okhian ọmọ mwẹ do a to ghe ma ruẹ ra? Awa. Sato amwẹ. Sato. A ta ẹmwẹ ni ma ruẹ wẹ ọ rhie okhuo nẹ, ọ biẹ nẹ. A ta ma ruẹ. Iye, ọse ọre uyi ọ khama mwẹ. Ọ vbe yan ma mwẹ sẹ vberriọ ni wẹ, ne I ghẹ khama Amadi wẹ yẹn ọ khama mwẹ. Ọ khama mwẹ sẹ vberriọ ni. Agbọn gele dinmwi, ọ si ẹre ne erha na biẹ ọ na họ ye agbọn dinmwi. Agbọn dinmwi. Osanobua khama mwẹ wẹ ne I tama ruẹ ne u ladian. De te uwẹ rre owa ban, I ma tama ruẹ ban. I na wa rre owa, ẹ te ẹmwata ma mwẹ. Ọ gu wẹ kun. Kakabọ. Tọrọ ugwu tama. Ekhọe rre otọ ni. Ekhọe rre otọ ni. I wa gu ẹre nian. Wẹ ne ẹmwata wẹ vbe ma ta. Uwu ekhọe rre otọ ni. Ekhọe rre otọ. Wẹ sunu, vbe iran ta. Ekherhe ọ ma gie viọ wẹ otọ tama mwẹ wẹ iye wẹ si. Ọ wẹ te irẹn wa ru ẹmwẹ wẹ sa yọ. Ọ wẹ te irẹn ma miẹn okpia vbe ẹvbo ebo. A, irẹn ma miẹn okpia vbe irẹn rre. Ọ wẹ sokpan, vbene irẹn ya ru ẹmwẹ wẹ, ọ wẹ hẹ o. Sato, Sato wẹ mẹ mwẹ. Ọ wẹ mẹ kakabọ vbe wẹ mwẹ. Osanobua nọ ẹgẹ. Kene mẹ na do laghe. Osanobua nọ ẹgẹ, eghian sọrọ yọ my love. Ọ sẹ wẹ gangan, wa wẹ gba vbe gha vbe ye isi mẹ. Uyi. Iyo. Erha mẹ wa vbe obọ gu unu. Uyi, ọ wẹ nene. Ọ i ghe vbene I ya react wẹ iye, ọ gha wẹ ne I tama uwa rhọkpa, I na wẹ uwẹ ẹse. Uyi. Uyi ne imẹ tie ọtẹn imẹ. Uyi ne imẹ wa mu otọ ẹko ma. Ọ na si ene mwẹ so, I na mu otọ ẹko ma emwa na agbọn. Ubẹghe ẹre. A na mu otọ ẹko ma emwa na agbọn. Ọmọ ne imẹ tie ọghe imẹ. Uyi ne imẹ wa mu otọ ẹko ma, I wa te emwi hia fẹfẹ ne ọ sunu, ne I khian ru, ne I ma ru, ne I ho ni ru, I wa te ya mẹ. Uyi ọ du igbọna da mẹ. A wẹ ne ọmwa, ẹ ọgbọnmwa vbe okhuo. Ẹyọ nọ. Ọma, ma khuan khẹ vbe ẹgbo. Ọ i vbe ọ khian emwa gun mwẹ. Iye emwi ya ru. Iwa emwi ne I ru yi. Irẹn ghẹ uwẹ emwi ne uwa ru. A kpẹ gba o. A i vbe gba ọmwa fo. A i vbe miẹn osi. Ota agbọn. Iye vbe a i ru yi ye. Danmwehọ. A i miẹn osi ota agbọn na. Sokpan Osanobua, ọ fo. Ẹ, ọnise, ọnise. Wẹwẹ. Ẹ ya wẹ emwi ne ọ ma khẹke ne u ru, rhunmwuda, u ghi iyeke. Ẹvbo odaro odaro. Iyobọ ne ọvbokhan ni gha ru nuẹn, u vbe ye ẹre rre, ẹ ya ru emwi dan. Wẹ ma ghọghọ ghe nena hia, ero vẹ. De te ma ero na ma ghi vẹ, wa khin ma gu. Iye, erriọ imẹ a wa ya fuẹn uwẹ. Ọ fo. Ẹ wẹ emwi dandan ẹre o. Osanobua udazi na kha wẹẹ, Osato ọmwa mwẹ ọvbokhan wẹ nọ, ọvbokhan wẹ khian nọ, ọmwa rhọkpa i rrọọ ne ọ miẹn wẹ. Ẹ i wa vbe tama rẹn vbe ọ rre, wa ke suẹn mwẹ a guan. Na do a rọnmwẹ mwẹ, Osanobua kpa rẹn, do khian rọnmwẹ, Osanobua kpa rẹn. Ọ gha ọvbokhan wẹ, emwi ọkpa vberriọ ne ọ da yi wẹ, ọvbokhan ni ghẹ rọnmwẹ rhunmwuda vbene ọ tae ni vbe okpia ya rre ẹvbo ebo, okpia hia gele rre ẹvbo ebo. Aghọghọ wu nu te ne mu ẹ, ọnise. Na khuan kha vbe ẹgbo, ọ rre vbe ọ khin ma. Sebo yọ. Ghẹ, Uyi, vbene I wa ghe ruẹ na, u gha move. U na kpa vba rre ikalọ. Stand here. Mudia nọ. Awa ni mudia nọ, ma ghe. Ọ, iya. Come here. Mudia. Come on. Ikalọ. Uyi. Na the man. You have the guts. U na have the guts. Eh? Amati. Will you shut up your mouth? Shut up your mouth. Uyi, come here. You have the guts. Amadi. Will you shut up your mouth? Wa Amadi bai. Wa tie mwẹ ni bai. Wa tie mwẹ bai. Emwi ya fẹfẹfẹ, u ya khama woman mwẹ. Wa nana ọkpọkpa ke fian wọn. Igwe, start saying them one after the other. One. Amadi, ẹ nu khama mwẹ a? Ẹ nu tama mwẹ, wẹ unu suẹn atalọ ẹmẹ. Start saying them one after the other. Ẹmwẹ ne u ya tama ẹ, u mwẹ guan. Iya. A ye la uwẹ emwi a. Uyi, a ye la uwẹ emwi a. Uyi, gu mwẹ guan. Eri uwẹ dia. Uyi, ọ ma khẹke ne a rhie mudia, a rhie diguẹ. Uyi, ẹmwẹ ya fẹfẹfẹ ne u tama woman mwẹ, ta ẹre orhiọn. Hey! Ẹmwẹ ne uwẹ tama irẹn, irẹn orhiọn nuẹn. Lahọ, ejọrọsi gha nọ. Okay. Sokpan ne na khama wẹ, u rhie okhuo rẹ, u biẹ fi wọn. Ẹmwata na oghe nọ. Ejọrọsi gha worry, ejọrọsi nọ. Uyi mẹ biẹ. U ma biẹ. Ẹrọ mu ọhun ya. Ọsẹ u la o. Uyi, wa gbe mwẹ ọkọ ya mẹ. Vbene uwẹ wa ta ẹvbo ẹdẹ rhiẹnrhiẹn, Uyi, na miẹn wẹ ẹmwata. U khian gbe mwẹ side mirror. Uyi, wa dẹ gbe rhie obọ kan pian ni papa wẹ ye. Uyi, wa gbe mwẹ side mirror. Wa ye kẹ yi. Wa ye kẹ. Iwinna esu. Iwinna esu ni hin. Uyi. Uyi. Uyi, vbene ima wẹ kusẹ. Uyi, u khian gbe mwẹ ọkọ ya mẹ. Uyi, u khian gbe mwẹ ọkọ ya mẹ. Jesus Christ. Uyi, mẹ wẹ emwi dandan wẹ dẹ ne imẹ ya rre workshop na. Ọhọ wẹ te imẹ gu wẹ rre emwa na. Ẹ tie ne imẹ. Ọmọ okhuo. Uyi. Okay, ka bọ ta nene. Vbene u ya wẹ ne u mu mwẹ uhunmwu rria. Okay, ka bọ ta mwẹ nuẹn. Ẹmwẹ ne u te ya ru gbe mwẹ ọkọ ya mẹ. Ẹ yobọ ye nọ fẹ vbe egbe o, la. Uyi. Ẹ yobọ ye nọ fẹ vbe egbe la o. La o. Uyi. Rhunmwuda ọvbokhan mwẹ na, ka kevbe Osanobua. Ẹ na sẹ, I te wa rhie emwa ni kalọ. Sia, eh, agbọn gba ẹnẹ, emwi gba ẹnẹ. Uwẹ ọmwa ne emwi ne ọ ma ye. Akpe ni khuẹn. Uyi! Uyi! Wẹ ne imẹ wa ru emwi ọtẹn lele. You betrayed me. Vbene uwa sikẹ egbe sẹ Uyi. I pity your future. The future wẹ, I pity ẹ. Babe, let's go, let's go. Wa deghẹ kevbe kie gui. Iye, iye, I te wa ya rhie uhunmwu mwẹ fua vbe ugbo vbe Obamadi. Ọ wa wa gege bu mwẹ a die. Ah, Akpọnsa ghe rriọ sẹ. A te miẹn wẹ uhunmwu mwẹ da obọ kpa, wẹ ne kẹ. What for what? Kai. Last, last, everything cast. My love. I wẹ ne I miẹn emwa na do ne u la o, ne u ye khuẹrhẹ, ne u ye obọ gbe khuẹ, ne u de emwi ne I ru ne I do ya lọ. I ma gu wẹ guan, I ma rhie ẹghẹ ne u explain vbene u rẹn sẹ vbọ. De ẹmwata gbe nọ, a do ru nọ, u la o, u ya ba. U ye ẹre ne ya tie your love. Eni ma gberra nẹ. Uwẹ a damage ne u cause in the period ni. It was disastrous to my heart. So painful and heartbreaking. Because I ka bọ wẹ mwẹ. I always call you my rescue. Ọma, I do gbe ro. Ọni nọ, I ya bọ. I ya bọ wẹ, I mwẹ ekhọe na ya mu na. I ya bọ wẹ, my love. Thank you, wẹ se. I ya bọ wẹ. Wẹ se. Ẹhẹn, good news. Emwi ọni tama wẹ wẹ. You see, emwi na ya sọnnọ nẹ na, I do rẹn ẹmwata ne uwẹ nẹ na. So, I'm making preparation. For what? For us to get married. Then from there, we fly away out of this country. Are you serious? Yeah, I'm damn serious. You see why I call you my rescue? I'm damn serious. O wa rre from nowhere. O, when your mama re, u fi igho mẹ, u rhie mwẹ ye weather re. Former Amadi the weather. Now Amadi the traveler. Ima, ya, ya wa mu okọ khẹ ẹdẹ na lẹdi. Eh? Mẹ, a miẹn mwẹ vbe ẹvbo ebo. Ekere ọmwa na wẹ die. It's okay. Well, yeah. Iwe ni gwa vbe tọ to dia. Let's go inside. Oh, my love. Emwi ya ye na. Emwi ya ma sa wẹ si. Iye, iwe ni do yan wẹ na la o. Emwi ya nọ sunu. Wẹ ghe ọ ma vbe a 40 vbe. Levba sẹ evba, Uyi, Amadi, ọ ya bọ mwẹ. Iye ya bọ ẹn. Osa wẹ sẹ. Ya bọ ẹn na, ẹmwẹ ne ọ te lẹ gbo. Ọ. A vbe mwẹ ke na lẹ gbe rrie, a vbe ke na lẹ gbe rrie. A vbe ke na lẹ gbe rrie. Ọ ya mwẹ rre do yan wẹ ne u la wẹ, wẹ ne u bọ yi. Ẹ, de ne ọ biẹ ọghe mẹ vbọ yi. Rhunmwuda vbene ọsiọre ni wa ya ta, ọ ya mwẹ wa ya yayi. Rhunmwuda ọsiọre kankankan ẹre nọ. Ene ọ rhirhi tama mwẹ, ọ khẹke ne I yayi. Rhunmwuda mẹ ma rẹn iran. You understand? Mẹ ma rẹn ọsiọre ni ọ wa họn ẹn. Ọ ma gu mwẹ na wẹ oghe nọ. Rhunmwuda ọsiọre nọ, rẹn ọ gba ẹre vbene ọ ye. Erriọ iran wa ye khuankhuankhuan. Eh? Ọ gele, mẹ gele do le emwa na hẹn nian wẹ, a miẹn emwi na khian ru vbe agbọn na ye na, ni gbọvo ye. Ẹrọ. Just because say wẹ rhunmwuda ima eva, ne ima na ghọghọ. Ọ deghẹ a fi werriẹ ne ọ rre ẹdagbọn wẹ, ọnii wa gbọvo eba. Ọ na wa do vẹ egbe, ọ na wa rhie oghe, ọ na wa rhie kọkọ yọ, ọ na werriegbe sẹ werriegbe. Erriọ ivbi agbọn wẹ gbe a. Erriọ ima ye, erriọ ima ye. Ọmwa ne ọ vbe ho na ma sẹ mwẹ, ẹre agbọn na. Yeye. Ẹrọ. Ohu ne uwẹ vbe mu, ẹ vbe rẹn mwẹ wẹ. Ẹdo wẹ ehọ ma hẹn mwẹ. Ẹkuerria. Yeye. A ye obọ wẹ ekhọe nẹ, avbe mwẹ ke na lẹ gbe rrie. Ẹrọ. Ọse khuankhuankhuan ma miẹn gba ye ugbo, ẹ i yan khẹ. Ọnii ma vbe rhie ma wẹ ne uwa mianmian, eke ne a na miẹn ọse, ẹ i na miẹn ọvbokhan ni. Vbene imẹ wa ye na nian, mẹ ghẹ odaro odaro, I ghi ke do vbe odaro. Wa i mianmian. Ẹ vbe rẹn ẹmwẹ ọnrẹn. Wẹ ma na rẹn emwa ne agbọn gha ru emwi nẹ, a do ta wẹ esu nọ. Ẹhẹn, ẹ rẹn ẹmwẹ ọnrẹn. Ma rẹn ẹmwẹ. Ne uwa la, wa vbe bọ vbe ekhọe. Afianma rrọọ ye. Ẹhẹn. Ye, ne I vbe rriọ na te emwi ne u ta na. Imẹ te oni e tama wẹ, sokpan ọkpa nọ ne I wa igbe ẹre ua. Wẹ hama wẹ I rre ikpa. So, I extend the ticket nẹ. Eo, wẹ sẹ, ọmọ. Uwẹ na je na nia. Wẹ sẹ. Ya ho, I ma du gie ọmwẹ nẹ, I ke kpa. Ya khian vbe kpa, ya vbe ma wa vbe lele egbe. Iye, we just was surprised. I know you be surprised. Oghọghọ ma kun mwẹ ighọghọ. Iye, ọ gbe mwẹ ọkpa, ọ gbe mwẹ owa. Iye, ẹ worry. Ọ gha vbe sẹghe wẹ. Ma na isẹ odọ nẹ, ne I ya vbe ma nẹ. You will come. Yes. Bu ima dee dọ. Iye. So journey ma na. Iye. Ẹwẹ ebo ghi rrie. Ẹghẹ nọ, ẹghẹ nọ, a miẹn emwi ọkpa ne Osanobua rhie obọ yi vbe ẹdagbọn na, ne dunu dẹ. I ma khama wẹ vbe ẹdẹrriọ. I na wẹ, do Osanobua wẹ, wa khian sẹ egbe ra, vbe uwa rọnmwẹ egbe, wa rọnmwẹ egbe. Ẹhẹn, ẹdẹrriọ ni do miẹn iye, iye na wẹ irẹn nẹ mwẹ. Iye na do tama ọkpa ne ọ te mu mwẹ wẹ, ẹ i te irẹn tie ruẹ ne irẹn rinmwian ruẹ o. I na do, ẹ na khama mwẹ. Iye, iye vbe ize ni a fi bomb. Ẹ o, ẹ o, iran ni sẹ ebo wẹ, you need to see her action. Ẹ ni wa o. Ni wa o, ni mẹ rhie ba, ni mẹ rhie tẹ. Ẹ na tọ ni ma, ẹ na, I ma tie wẹ ni do rinmwian wẹ. Gu mwẹ ta ẹmwata ne ọ ru mwẹ na ma wẹ. Erha ta ma vbe ẹdẹrriọ, vbe ọ rre mwẹ, uwa ye ọkpa o, ọ ghi ma nẹ. U gha ye eva o, ọ ghi ma nẹ. Osanobua ne ọ ye uwa eva rẹn egbe, uwa khian rẹn egbe, uwa khian rọnmwẹ egbe sota. Eto ne khui, ẹ i wa yan rẹn egbe, ne ọ fọfua, ọ wa ya mu ẹre otọ. Wa ghi ru abe emwi ku vbe ẹdagbọn uwa. Ọmwa dan ghi la uwa ẹkpo rre. Ọhọn oghe ghi la uwa ẹkpo rre. Erriọ khian gha ye. Vbe a tae, ọ ba sẹ. Sokpan, wa ẹ mianmian mwẹ. Iya. Ẹ, wẹ mianmian oje. Ọre tọ nọ na. I do wẹ mianmian iye mẹ. Iye ovbi mwẹ, iran wa fi okun nu igbe ra. Ne ọ ma nọ rhie rre, ne ọ ma nọ rhie rre, ẹ rhie rre. Ẹmwẹ vbene a wẹ sẹ, iye ne ọ mu wẹ vbe 9 months. Ẹ o, almost ye wẹ rre. La wa ke kpa, mudia nẹ, ẹmwẹ wẹ dia khẹ wẹ. Wa ke kpa, wa i gualọ ovbi ọkhan kpa ni khian gie ọnrẹn, ni ivbi oja nọ. Wa i mu yọ mwẹ otọ. Iye afianma rre evba. Ẹhẹn. Iye dọkpẹ rọ ni, a wẹ ni. Ma. Ẹhẹn, ọ i kevbe sẹ ẹghẹ ni, ne u la owa, ne u ya ye ukpọn vbe. Ma i rhie na. Ya mu wẹ ladian, ya la ice cream, meat pie, this and fried rice, whatever you ask for. Ye mi a ya la ice cream. Ghọmọ, ghọmọ, ghọmọ. Ma no gie. Agbita ye mọmọ. Ghọmọ, ghọmọ. Ide ni a mu egbe. Ije ya mu egbe, ogie a la ice cream. Tavbe ọ hu wẹ ne ọ rre ọwẹn ghẹ etu wẹ na ye ne ọ rre ọfin nẹ. Otu rẹ ya mẹtẹ. Yeah, okay, ni ya we brush. Mẹtẹ na.